Selebrasaun Loron Mundiál ba Ema ho Defisiénsia, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatudu nia domin ba ema ho defisiénsia liuhusi fó han dosi ke'ek. Observasaun STL Sesta ne'e iha Sentru Konvensaun Dili, eis-Merkadu Lama, ne'ebé partisipa husi Primeiru-Ministru Xanana Gusmão. Iha selebrasaun ne'e Primeiru-Ministru Xanana Gusmão halo defisiénsia sira hotu orgullu, tanba bele fahe domin ba sira liuhusi fó han dosi. Iha entrevista, defisiénsia Augusta da Silva kontente tebes ho asaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ne'ebé partisipa iha selebrasaun Loron Mundiál Ema ho Defisiénsia ne'e, no hatudu domin ba sira liuhusi fó han dosi ba sira ida por ida. Tuir Augusta, domin ne'ebé Primeiru-Ministru Xanana hatudu la'ós ba ema ida rua de'it, maibé ba povu hotu. No la halo diskriminasaun ba ema hotu, tantu ho kondisaun fíziku ka kores. Tanba ne'e nia kontente tebes ho domin ka kariñu ne'ebé Primeiru-Ministru Xanana hatudu. Guilhermina Franco, STL News.